Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Faustino da Costa, no membru PNTL, inklui família husi ajente polísia sira, sábadu ne'e selebra loron Santo António nu'udar mahein husi instituisaun PNTL. Iha misa ne'ebé hala'o iha Kapela Sentru Formasaun Polísia Comoro, amu selebrante Carlito Araújo Ocam hateten, atu lori ema ba iha dalan loos no tulun ema seluk, ne'e la fasil no presiza sakrifísiu. Santo António de Padua, iha nia ezemplu moris nia hatudu tiha ona. Nia dehan katak kesempurnaan hidup sesungguhnya adalah melekatkan diri pada sabda Allah. Jadi sabda Allah ka Maromak nia palavra ida-ne'e mak sai arma, sai kbiit ida ba ita, atu ita bele sai ema ne'ebé di'ak. Jadi ita-nia moris, ita-nia finalidade, ita-nia viajen moris mak ne'e, finalidade mak oinsá mak ha'u sai di'ak. Sai di'ak ba ha'u-nia an, tantu mós ha'u sai di'ak ba ema seluk. Liuliu ema sira ne'ebé mak moris hamutuk ho ha'u. Komandante Jerál PNTL Komisáriu Faustino da Costa hateten, selebrasaun ba tinan ne'e la partisipa másimu husi komandante munisípiu sira, tanba tenke fokus ba situasaun estadu emerjénsia relasiona ho pandemia COVID-19. Maski ita halo serimónia misa ida ne'ebé simples mós. Mensajen ida ba komandante sira mak ne'e, hanesan ohin, ha'u dehan se ha'u tuur iha oin ne'ebá karik, dala ruma komandante sira iha kotuk mós la haree. Mai iha oin hotu-hotu haree. La'ós de'it ba komandante sira ne'ebé marka prezensa iha ne'e. Ba mós sira ne'ebé iha munisípiu, iha unidade sira, hala'o servisu ne'e. Katak lalika buka perfeitu ne'ebé mai husi ema seluk. Mas hatudu ó-nia an sai ema ne'ebé bele hala'o nia knaar ho responsabilidade. Santo António moris iha loron 15 fulan Agostu tinan 1195, iha Lisboa, Portugal. Frade fransiskanu ne'e mate iha loron 13 fulan Juñu tinan 1231 iha Pádua, Itália. Santo António hetan kanonizasaun iha tinan 1231 husi Papa Gregório IX. Entretantu, Polísia Nasionál Timor-Leste hili santu ne'e sai nu'udar mahein hahú kedas husi ezisténsia PNTL nian iha tinan 2002. Octaviano Gomes, Clementino Maia, GMN.